Shiga hkam madat la nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga, 2026 ning March ta 2 ya, Hkru ta 15, shagawng shana shiga ni hpe ngai Nhkum Ja Seng kaw nna hti shana tang madun sa wa na re. Sit Commission gaw March ta 2 ya shani mungdan ting na hkyuk htawng 10 kawn, ပြစ်ဒဏ်လွတ်ငြိမ်းခွင့် lu ai mung masa hkyuk htawng masha marai 324 hpe dat ya ai lam, Myen mungdan ting hte seng ai mung masa pawng masha Jinghkri PPNM kawn ndau wa ai re. Ya lawt pru wa ai mung masa pawng masha ni gaw အကြမ်းဖက်မှုတိုက်ဖျက်ရေးဥပဒေပုဒ်မ 50 ည hte hkyuk htawng sharen da hkrum ai ni rai nna, hkam dahka hte lawt pru wa ai re lam tsun da ai. Sit Commission gaw တောင်သူလယ်သမားနေ့ masat masa hku nna အကြမ်းဖက်တိုက်ဖျက်ရေးဥပဒေပုဒ်မ 50 ည 52 က hte hkyuk htawng rawng nga ai marai 17 jan hpe ပြစ်ဒဏ်လွတ်ငြိမ်းခွင့် jaw dat ai lam rai nga ai. Hkyuk htawng kaw nna lawt pru wa ai mung masa pawng masha jahpan tup hkrak hpe kahtap nna bai ndau sa wa na lam mung PPNM kawn ndau da ai re. KIO asoya kaw nna hpaw sharin nga ai Federal Law Academy hpaji ladaw nna na matu jawng ma ningnan ni hpe 2026 ning February shata kaw na May shata du hkra hkap la hpang na re lam chye lu ai. Ndai jawng hta Myen mungdan kata shanu nga ai baw sang hpan hkum na ramma ni sa du hpaji sharin hkam la mai ai sha n-ga, tara upade hte seng ai chye na hkawn hkrang ai hte mung masa ahkaw ahkang, shinggyim ahkaw ahkang, mungkan tarawng tara lam hte mung shawa hpe ap nawng daw jau lam woi lu ai ningbaw ningla byin tai wa lu hkra sharin shapan ya nga ai tara masa jawng langai mi re. Federal Law Academy jawng hpe Sinpraw Ginwang Ginjaw Mai Jai Muklung kata hpaw sharin nga ai tak kasu jawng langai mi rai nna, asak 18 ning kaw na 35 ning lapran na ni hpe sha hkap la na re lam sagawn chye lu ai. Manmaw Hpyen Man kaw Sit Commission dap hte KIA Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni gasat gala majan laja nga ting yang re lam chye lu ai. February shata 3 maga kaw na Sit Commission dap gaw nbungli drone hte lagaw lam hku mung hpyen n-gun kaba hte htu lung wa nna KIA Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni nga ai shara de htim gasat nga ai majaw gasat gala majan laja nga ai re. March shata 2 ya shani du hkra KIA Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni gaw Sit Commission dap hpe ninghkap gasat nga ting yang re. Manmaw Hpyen Man de gasat gala majan hpe 2024 ning December shata kaw na hpang ai rai nna, ya gaw gasat gala majan byin ai laning myi shata masum du wa sai re lam mung chye lu ga ai. Laiza TV hpe yin gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.